Ziel mer einfach e bëssen sou deng Andréck, éischten Titel fir Déifferdeng, éischten Titel domat och fir dech wahrscheinlech, ne? Also éischten Titel vun Déifferdeng ass natierlech, ass ee stolz och fir de Veräin. Jo. An lo haut vum Tournoi, also et war scho schwéier, well den Niveau vun all Ekipp gëtt ëmmer méi héich, dat mierkt een. Also hei war elo zweet Divisioun, an der Hal kann alles geschéien. Also Käerjeng hat grad esou gutt kinnte gewannen haut. An Dir sidd jo awer elo bestëmmt heihi komm fir trotzdem den Titel ze huelen, oder? Also d'Zil war vun Ufank un, wou mer trainéiert hunn, fir ze gewannen. All Respekt fir meng Verteidegung, haut hat ech net vill ze dinn, mee haut huet jidderee verteidegt esou wéi sollt, vu vir bis hanne, jiddereen huet verteidegt. Dat huet et herno ausgemaach, dass och den Offensivspiller no hanne komm ass fir zouzemaachen. A wat bréngt dat do elo fir dobaussen? Motivatioun jo mol sécher. Also dat do bréngt Motivatioun fir elo de Rescht vun der Réckronn a fir am léifsten d'Play-offs an net d'Play-downs.